dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Leon Latigo. Iti maysa a nasulinek a lugar, ubbing, agnanaed da Leon ken ti inana. Panagtalon ti kangrunaan a pagbiagan dagiti agina. Ngem iti lugarda, adda ti karkarna a mapaspasamak. Pasaray-adda dagiti ubbing a babbai ken babbalasang nga agpukaw, ket saandan a makasubli pay. Marigatan dagiti agindeg nga agkiddaw iti tulong ti otoridad gapu ta adayo iti sibilisasion ti lugarda. Iti maysa nga aldaw, nagtataripnong dagiti agindeg tapno pagsasaritaanda no ania ti rumbeng nga aramidenda. Ket Nalabesen daytoy a mapaspasamak kadatayo, kakalugaran. Ay, wen ngarud. Idi rabii laeng, ti balasang nga anak ni Kasebio ti nagpukaw. Ay, wen, agpayso dayta. Ket kas iti sigud, sigurado a saantayon a maammuan pay no sadino ti ayanna. Ay, sus, nakabutbuteng dayta. Maria. Kasapulantayo ti tulong, ngem saantayo met a makapagkiddaw gapu iti kinaadayotayo iti sibilisasion. Wen, wen. Ti rigatna, ultimo dagiti kakalugarantayo a nagluas tapno agkiddaw koma iti tulong, saandan a nagsubli pay. Narigat dayta. Awan ti sabali a maaramidantayo ita no di ti agtitinnulong. Wen, wen. Datayo met laengen a lumugar ti mangrisut iti daytoy a parikut. Ay, wen, agpayso dayta. Nana Maria, panagkunak, kasapulan nga agrondakami a lallaki. Ay, wen. Napintas ti kasingasingmo, Draco Baro. Kasayaatan ti kasta a maaramid. Ngem saan a rumbeng nga agsisinakayo no agrondakayo. Ay, wen, ah. Iti kasta, makapagtitinnulongkayo no bilang laeng. Tumulongak met nga agronda, Draco. Sumurotak kadakayo. Ay, sumurot kano ni Leon? Saanen, Leon. Amangan no imbes a makatulongka, ket sika pay ti kangrunaan a tulonganmi. Ay, wen a. Dayta a kullapitmo. Ania? Sigurado nga awan met laeng ti maaramidam, Leon. Ngamin, malaksid a kullapitka, takrotka pay. Wen met ngamin, Leon! Salsalika laeng! Kabaelak ti tumulong, kakadua. Saanen kunak met. Ngamin, ti laeng naganmo a Leon ti narungsot. Ngem ti kinataom, saan a pakairanudan. Ngamin, lupoyka, Leon. Wen. Isu nga awan ti maaramidam. Ala, dikan agladingit, anakko. No saandaka a kayat a kakuyog dagiti kakalugarantayo nga agronda, saanka laengen a sumurot kadakuada. Ngem kayatko ti makatulong, Nanang. Anakko. Kayatko nga ipaneknek nga adda met maaramidak para kadagiti kalugarak. Kayatko nga ipaneknek kadakuada a kabaelak met ida nga isakit kontra iti saantayo pay laeng nga am-ammo a kabusor. Leon. Isu a no saandak a kayat a kakuyog, agrondaak nga agmaymaysa, Nanang. Ket aramidek dayta. Ipaneknekko kadagiti kalugarantayo nga adda met kabaelak. Kakadua, bilin ni Nana Maria a saantayo nga agsisina. Ngem panagkunak, kasayaatan no agsisinatayo, ta adutayo met. Sige, uray magudua siguro. Wenno agtallo pay, a. Guduaentayo iti tallo ti grupo. Tallo kano. Bale, walo ti agkukuyog iti tunggal grupo. Ad-adu ti maaramidantayo no kasta. Saan kadi, kakadua? Wen, Draco! Pudno ti imbagam. Ala ngaruden. Guduaentayon ti grupo. Ket rugiantayon ti agronda. Saanmo koma nga ipilit ti kayatmo, Leon. Saan a bale ta nagtignayon dagiti kalugarantayo. Saankan a rummuar pay ditoy balay. Nanang, pangngaasim koma. Agtalekka kaniak. Ay, saan, anakko. Diak ipalubos ta... Ne, ania daydiay? Asino diay nagikkis? Idiay balay da Grace daydiay, Nanang. Ania? Kasapulan ni Grace ti tulongko. Ay, Leon! Innakon, Nanang! Ay, agsublika ditoy, anakko! Leon! Tulongandak! Tulong! Adayannak! Adipen ti Diablo! Dinak dangran! Adaywannak! Adaywam ni Grace! Adipen ti Diablo! Leon, dimo napuruan ti adipen ti Diablo! Agannadka! Amangan no sikpabannakan! Dinak kabaelan! Leon, agannadka! O, sino ditoy? Umayka ditoy! Naglipasen ti adipen ti Diablo! Nagbuteng kadagiti kalugaranmi nga agrunrunda! Ania ti napasamak ken ni Leon? Dinuklos ti lobo, Nana Maria! Nakitak, Nana Maria. Inkagumaan ni Leon a labanan diay lobo nga adipen ti Diablo. Ngem dina nabaelan. Ay, grabe. Ket adda dayta, nasugatanen. Diosko, no kasta ngarud, lobo nga adipen ti Diablo ti rason no apay nga adun kadagiti kalugarantayo ti nagpukaw. Hey, adda ni Draco! Adaywanyo ni Leon. Maysa dayta a tao a lobo. Ha? Adipen ti Diablo. Ay, apay ngay? Imposible dayta nga ibagbagam, Draco. Saan nga adipen ti Diablo ti anakko. Pudno ti ibagbaga ni Nana Maria. Siak ti patienyo, kakadua. Ay, apay ngay? Nakitak itay a napan idiay balayyo ni Leon, Grace. Kalpasanna, nagbaliw ti langana ket nagbalin a tao a lobo. Ha? Adipen ti Diablo ni Leon. Isu a nasken a patayentayo. Ay, apay ngay? Kellaat a binalkot ti makasisirap a lawag ti anakko. Ay, apay ngay? Dayta! Dayta ti pammaneknek a pudno ti ibagbagak, kakadua. Ha? Ne, awanen! Awanen ni Leon! Nagpukaw! Nagpukawen! Napanan ti anakko! Sadino ti ayan ni Leon? Ha? Ania a lugar toy ayanko? Ha? Nagpintas ti aglawlaw? Ken ania a lugar daytoy? Kumustan ti riknam, Leon? Ha? Asinoka? Nakapimpintaska? Siak ni Encantada Zipporah. Ha? Ammok a nadalus ti panagpuspusom, Leon. Ammok no kasano ti gagarmo a tumulong iti padam a tao. Ha? Ay, ni Grace ken dagiti kalugarak. Agpeggedda la ketdi. Gapu ta tao a lobo nga adipen ti Diablo gayam ti rason no apay nga adun ti nagpukaw idiay lugarmi. Pudno dayta naduktalam, Leon. Ket ita a kanito, sika ti pabasolen dagiti kalugaram nga adipen ti Diablo. Ania? Ngem dika agdanag. Tulonganka. Ikkanka iti igammo a mangpaksiat iti adipen ti Diablo. Oh. Ha? Kellaat nga addan iggemmo a latigo? Daytoy ti agbalin nga igammo. Aramatem daytoy iti kinaimbag, ket amin a kita ti adipen ti Diablo, kabaelamton a paksiaten babaen iti daytoy a latigo. Ania? Awagandakanto iti Leon Latigo. Ket sika ti mangparmek kadagiti adipen ti Diablo. Ngem kasano a makasubliak idiay lugarmi, Encantada Zipporah? Siakon ti makaammo, Leon. Basta ti bilinko, aramatem laeng iti kinaimbag ti bileg ti latigo. Kaasiandak! Awan ti basolko! Saankami a dakes iti anakko a kas iti ipagpaba basol ni Draco. Kaasiandak koma! Dina kadi maallilaw, Baket Maria. Kanibusanam itan. Biddut ti ipagpabasol ni Draco, kakalugaran. Awan ti basolmi iti inak. Leon! Anakko! Saantayo a paallilaw ken ni Leon. Ala! Patayentayo ida nga agina! Datdatlag a latigo! Ipakitam ti pannakabalinmo! Kallaat a naiddep ti apuy ita inwasiwasna ti latigo. Ulitek, kakalugaran! Saankami a dakes iti inak. Kakadua, ti tao, ano to? Siak ti makaammo! Siak ti sanguam! Adipen ti Diablo! Kakadua! Napaksiaten ti tao a lobo! Agbayadka iti nangina, Leon! Agbayadka iti nangina gapu iti inaramidmo iti adipenko! Ha? Ni Draco ti pudpudno a kabusortayo, kakalugaran. Saantayo laeng a pinagatapan gapu iti kinataerna. Ngem isu ti Diablo. Ay, ni Draco kano. Ni Draco nga agpayso. Isu ti Diablo. Kiddawek nga ukarkaranyo ti inak. Ta siakon ti makaammo ken ni Draco. Paksiatek ni Draco tapno agulimektayon. Dakayo nga adipenko, pinaksiat daydiay a Leon ti maysa a kaduayo. Isu nga ibilinko ngarud, ibusenyo dagiti agindeg iti daytoy a lugar. Bilinenkayo nga agtignay ita met laeng. Saankayo nga agballigi, Draco. Paksiatek dagiti adipenmo babaen iti datdatlag a latigo. Ya! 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 Dagiti adipenko a lobo, napaksiatda aminen. Ket sikan ti sumaruno, Draco. Diak umannugot. Sika ti patayek, Leon! Saanka nga agballigi. Ita, naggibusen ti kinadakesmo, Draco. Kasta metten dagiti adipenmo. Ita, agulimekkamin kadagiti kalugarak. Leon, nalaus ti panagyaman kenka dagiti kalugarantayo. Nanang. Ha? Anakko, saankan a salloy nga agsasao? Epekto ti pannakabalin ti latigok, Nanang. Leon, agyamanak kenka. Ket pasensiaka koma no ti nagtagibassit-ka idi. Lipatentayon ti napalabas, Grace. Ti napateg ita, napaksiaten dagiti adipen ti kinadakes. Ket agulimeken toy lugartayo. Manipud ngarud idin, ubbing, nagulimeken ti lugar da Leon. Ket ni met Leon, ubbing, intultuloyna ti nasayaat nga ugalina. Ket nagtalinaed a nasingpet ken managtulong. Nagserbi a nagadalan dagiti kalugaranda ti napasamak. Ket manipud idin, inindiandan ti mangtagtagibassit iti padada a tao nga adda ti pakapilawanna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng, a saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.